la foi. Zelt au-dessus du peuple effaré des chevaux. Le fouet impérieux cambre sa grâce fine et suspend au poil fin de sa mèche féline sa cruauté fertile en supplice nouveau. Connaissant son cœur vil et ses pièges méchants, ses esclaves ont peur même de sa caresse. Il effleurement vague où flotte une tendresse fait courir des frissons dans leurs poils frémissants. Il est le bourreau frêle et docte en long tourment, du hautain en chaloir où son mépris s'exile, comme un prince barbare à l'ennui difficile, il médite à loisir ses lents raffinements. Dilettante savant, voluptueux du mal, il ne vibre jamais d'ivresse plus stridente que lorsqu'il fouille à nu d'une lanière ardente ce qui palpite au fond d'un ventre d'animal. Oh, les pauvres chevaux, aux vieux genoux pliants, qui vont trottant, l'oreille inerte, les dents jaunes, stupides, et souffrant leur douleur monotone, avec d'humbles regards vaguement suppliants. Ils vont, la côte est rude, leurs poumons fourbus, mais le foie droit, là-haut, veille, terreur vivante, et sans savoir, tout plein d'une aveugle épouvante, il tire les naseaux soufflants, les reins tendus. Il tire, épuisé, vacillant, chancelant, alors le foie qui guette, éternelle menace, soudain se lève, plane, et s'abattant, vorace, mort d'un baiser aigu leur ventre pantelant. Il siffle, il cingle, il brûle, il s'exalte, joyeux. Un large tourbillon dans l'air sonore il claque, et le martyr s'abat dans le brancard qui craque, sous un féroce éclair qui lui coupe les yeux. Il râle sur le flanc, son ventre où le cuir mort se soulève à grands coups, comme un soufflet de forge, et ses yeux, ses doux yeux de bête qu'on égorge, effarés et vitreux regardent dans la mort. Alors, là de frapper, le fouet effervescent, plus calme par degrés, s'apaise dans son crime et doucereusement caresse sa victime du beau fin de sa mèche où pend et file de sang. Le soleil lui est droit dans les rayons dorés, y filant sa beauté de joli monstre, il rêve d'un ciel d'apothéose où sa gloire s'enlève, superbe, sur un tas de chevaux massacrés.